Үтүө күнүнэн! Килиим, ол эбэтэр киһиэхэ илбис тыллаах киҥкиниир күүс иччитэ баарын ис тыыммынан билэбин диэн кинигэтин ааҕан бүтэрдим. Бу кинигэни буоллаҕына миэхэ был үллэрээ сыл, үллэрээ сыл эдьиийим Вика балыыһаттахпын аҕалан биэрбитэ сөп. Онно оттон ааҕар туругум суох этэ, ол иһин өр баҕайы ыһыппыта, хаһан эбит ааҕыаҕым диэн өр баҕайы ыһытан-ыһытан баран икки сыл буолан баран аахтым. 7000 экземплярынан тахсыбыт һэп уонна ог доһуруйбут эмиэ. Александр Бурнашов туһунан эмиэ уус-уран хуруйуутун көрбүппүт. Ол курдук Иринцеева Огдо Евдокия Семеновна хуруйбут эбит 128 хирэйдээх уонна буоларын курдук килиим оттон олус үчүгэйдик бу бүтэһигэр күндү ааҕааччы болҕомтолоох буоларыгар аах бул кыай диэн бу маннык күрэс кытта биллэр сылдьыбыт эбит һэп. Килиими ким туох киһи диэн билэрий? Ону холобура элбэх киһи блогер диэҕэ, артыыс диэҕэ, баҕар үҥкүүһүт диэххит, ыллыыр мыраан ааптара диэххит, түсчүт диэххит, онтон мин уолум ол эбэтэр хаамай чугас киһим туох дии саныыр эбитий? Ким диэн кимин билэҕин? Билэн. Аха кими? То киинэ уһулуурун билэбин да блядь театр үчүгэй күллээх баай урут кыра сылдьан көрөрбүн билэритим билииним көрбүт киһинэн онно то блогер үчүгэй баай киһи бэйэтэ туох били араас туурдара оҥорорун иһин билэбин. Ити олороммун оҕобор элбэҕи кэпсээтим ээ. Ол курдук буоллаҕына хаҥа билбиппин, көрбүппүн, истибиппин дьоҥҥо кэпсиир уонна оттон арыйар, ону кытта оттон үтүөнү үллэстэр бэйэм били биир үтүө дьоҕурдаахпын. Ол иһин ити ханнык эбит кинигэни аахтахпына, киинэни көрдөхпүнэ, туохтан өһөхтөхпүнэ, махтайбахпына ити курдук оҕобор, кэргэммэр, дьүөгэлэрбэр, дьоммор кэпсиир үгэстээхпин. Кини оҕо хааһыттан хаҕыллан таххыбыт олоҕун олус үчүгэйдик хас биирдии ситиһиилээх хардыытын арыйан көрдөрөр кинигэһэ. Ол курдук буоллаҕына Килиим олох оҕо эрдэҕиттэн тапталга угуттанан, умсаахтаан улааппыт оҕо буоларын быһыытынан кини дьоҥҥо сыһыана, истиҥэ, аһыныгаһа көстөр һэп. Уонна оттон ийэ оҕотобун диэн мээнэҕэ эппэт. Онуоха буоллаҕына аҥардас ийэ эрэ курдук саныыргыт сыыһа. Кини толору дьиэ кэргэн оҕото, ол эрээри элбэх тоҕус оҕолоох ыал оҕотугар сэттис алтыс тоҕунан күн сирин көрбүт һэп. Уонна оттон ийэтэ, аҕата кинини олус күндүлээн куруутун атаахтаталлар эбит. Уонна оттон нэһилиэк дьоно даҕаны кинини таптаан, сөбүлээн килииммит диэн ааттыыллар эбит. Уонна оттон оҕо эрдэҕиттэн тэрийэр, бэрийэр, түмэр дьоҕурдааҕа биллэр. Ол курдук оҕолору оонньото аҕалан баран олус үчүгэйдик били көрү-нары кытта үлэни хитимнээн ыытар үчүгэй баайы. Ону холобура ийэтэ аҕата кинини хаалларан барбыттарын кэннэ дьиэтиэкэ эбитэ барыта оҥоһуллубут буолар. Маһа кыстаммыт, аһа астаммыт, дьиэтэ уһууллубут буолар эбит. Ол барытынан уоллаҕын оҕолору кытта киниэхэ оҕолор тардыһаллара аҕайаабыт, ону кэлэллэр, кэлбиттэрин кэннэ үчүгэй баайдык оонньотон баран ол оонньуутугар холор ким элбэх сыыһы хомуйбут, ким чараастык хортуосканы хахтаабыт иҥин диэн. Оннук гынан кини били икки куобаҕы өлөрөр. Оонньуур уонна бу дьоҥҥо үлэҕэ иитэр диэбит да. Э ону оҕолорго итинник үчүгэй баҕайы өрүттэргэ уонна били кини аттыгар бадраана түргэн куурар үһү. Онтуката буоллаҕына били оҕолору түмэ мунньан бэрэски оҥороллор эбит ол бадраанынан э ол иһин буоллаҕына түргэн баҕайытык кууран хаалар эбит дьикти дии наһаа үчүгэй ийэтэ барахсан киниэхэ олус күндүһэп уонна хаамайытын чугас киһитэ ону бу ийэ оҕом барахсан быраас буолаары тииһэриҥ онтуҥ эмиэ да сөп санааҕын түһэримэ дьиҥэр даҕаны духовнай быраас буоллаҕыҥ эбээт дьону күллэрэр Һыанан аҕаабат, манан аҕай буолбат, ол туспа күүһү илдьэ сылдьан, ким балай эмэ киһини эмтиигин буоллаҕа диэн бэйэтэ бэйэтигэр быһааран кээспиттээҕэ. Онон духовнай быраас диэн ийэтэ күндүтүк эппит тылын бу манна суруйан ааспыт. Кырдьык, кини аһыныгас дууһалаах буолан, балыаҕа сыттаҕына, холобура, Хунтаар киһитигэр көмөлөспүтэ диэн баар этэ һэп. Онно буоллаҕына кини үчүгэй баайдык били дөкүмүөнүн, хаччытын барытын уордаран, сүтэрэн баран балыыһаҕа киирбит киһини аһынан кинигэ көмөлөһүөххэ диэбиттэрин ким да турумматах. Ону Өрөтөр ото киними үбэ-хаччыта суох буолан токуйдаан баран хэлэспэлээх ол эбэтэр төлөпүөннээх ба. Ол төлөпүөнүгэн кэпсэтиннэрэн аҕыйах тоһоккубайы түмэ тардан бу киһиэхэ Хунтаага диэри бара проеһын оҥорбут. Мээнэ киһинник кыммат ээ. Ону кини оннук кыммыттаах диэн ити киһи киэн тутта кэпсиир. Уонна булан-булан Хунтаар дии. Ол ким эбитэ буолла диэххэ баҕар ол Хунтаары көрөн ааһар буолуо элбэхтэ. Чэ уонна оттон бу Клим бу олоҕун устата элбэх эйгэҕэ холонон бэйэтин тургутан көрбүт киһи буоларын быһыытынан айылҕаттан кырдьык билим туспа эмиэ аналлаах, дьоҕурдаах киһи буоларын быһыытынан барыны бары кыайа-хото тутар дии. Аҥардас ити киинэ артыыһа, блогер быһыытынан таххан кэлэн хоруона хамсыгын кэмигэр элбэх киһини хаататан, элбэх киһиэхэ болҕомто ууран, аны ити хириириири кэрэ аҥардардыын, олох хаастаах дьоннуун, олох иэттиһэ сылдьан аан дойдуну арыйара бэйэтэ туспа эмиэ оно буол. Ону кытта оттон биир хаамай хүдү хүгүрүйэр бу киниэхэ дьоҕурум ыарахан түгэҥҥэ орто дойдуга улаханнык охсуллан бэл диэтэр орто дойдуттан күрэнээри гыммыт ыксаллаах ыгым санааларыгар хайда эрэ аттыгар кини аанньал курдук кэлэн иккис тыын, иккис олох бэлэхтээччи диэн көрөбүн ээ. Аҥардас ол туһугар киниэхэ бар дьон аатыттан сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйүөхпүн баҕарабын. Кырдьык оннук ээ. Аны туран ити туох курдук эттэ. Туох диэххэбий били иһин биир бу киһи үлэлиирин тухары хаҥарыллар, үлэлиир киһи элбэхтэ үөҕүллэр диэбиккэ дылы кырдьык оннук ээ. Ону ити хахсырга уонна тойон ыҥырыа диэн этиитэ холобура итиннэ элбэҕи этэр. Онно буоллаҕына холобура хахсырга иһин биир хайдах да түгэҥҥэ биллэн туран курдук хаахха бара туруоҕа, ол хааҕын өссө онно сылдьан баран өссө аска баран ол хаахтаан өссө элбэтэр туруоҕа. Онтон тойон ыҥырыа хайдах даҕаны ханнык да түгэҥҥэ кэрэҕэ ол эбэтэр сибэккигэ баран хас да күнү били олоҕун биэрэн туран мүөт оҥорон таһаарыаҕа диэн эһэб онон буоллаҕына күндү ааҕааччыларга даҕаны уонна көрөөччүлэргэ даҕаны тойон ыҥырыа буолуҥ диэн сүбэлиэхпин баҕарабын эһэб ол туһунан олус үчүгэйдик уруллубут манна уонна олус элбэх билигин ити аҕыйахтык арыйан эһиги бу кинигэни ааҕаҥҥыт киһи туһунан билэргит туһугар аттыбытыгар сылдьар киһи туох хайдах анаалааҕын уонна оттон уопсайынан бу олоххо оҥорбут үтүөлэрин көрүҥ, истиҥ, сыаналааҥ диэн диэхпин баҕарабын иһэ. Ону кини аһаҕастык барытын үчүгэйдик чуо баайдык суруйан таһаарар. Кыратыттан ити дьаармарка тэрийэн, дьоҥҥо көмөлөһөн, ону кытта буоллаҕына оттон кини бэйэтин сымнаҕас били истиҥ тылларынан дьону бэйэтигэр тардан аҥардас куоракка иһэ мин хade онтон наһаа эргиистибитим били манна кинигэтигэр ол туһунан суруллубатаххынан баран били дьоно дьиэтэ-уота суох дьоннор били куоракка барыахтарын баҕараллар гына ханна түһүөхтэрэ диэбит курдук ону холобурлаана кини наһаа үчүгэйдик били куоракка түһэрэбин столичнайга ырытыннарабын иҥин диэн этээччи батта ону көрө-көрөбүн наһаа эргээччим кырдьык даҕаны диэн үчүгэйдик тобул токкуйдаан таһаарар диэн һэ Ону били хатаа да хаһыл аҕалан диэбиккэ диэри барытын сааһылыы тутан кини да бэйэтэ астынар, ол да киһи олох үөрүүнү ылар дии. Онон буоллаҕына бу маннык оҥоро сылдьар дьыалаҕар кытаат диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан хаамай бу кинигэҕэ түмүгэр ити дьон иккис тыыныы биэрэхтээбит килииммитигэр махтанабыт диэн тыллара киһини уйадыттылар, долгуттулар уонна бу хахаҕа бу маннык көмө буолар дьон олоҕор улахан тутулуктаах дьон баалларыттан киһи үөрэр. Онон кытаатан ааҕыҥ, онутун килиими сториспар бэлиэтээн ааспыппар сэттэ тыһыынча экземплярынан тахсыбыт буола 5 тыһыынчата атыламмыта, 2 тыһыынчата баар, ону бэйэтигэр биллиэххитинэ. Хайаан даҕаны ааҕыҥ. Туску доруоба доҕор, наһаа үчүгэйдик хатаан ити кинигэни булаҥҥын ааҕа сылдьар эбиккин, дьэ кытаатаҥҥын дьоҥҥо тириэрт. Билигин да аҕыйах иһин хаалбыт быһыылаах. 7000 экземпляр таххыбыт онтон 2000 да тыһыынча да курдук хаалбыт атыыга баар быһыылаах. Если что миэхэ эмиэ аҕыйах баар. Махтал эйиэхэ. Үчүгэйдик һынньан.